ayubunanu kujilia bubelele akukaini ekudukuada kwa moniono odimidagu kuyuye menanu jeli manakoriere. But it was a matter of the process. That is why even today's Canada, process. When God deals with men, what we want to pass and see the water, but what I'm going to say, good process. If they can't ready a pass and say, but we like less if we want to through the Holy Ghost. But we take all said this Kabasaka twin. Wahamba wafikunyana katika wenzi Kabasaka twin. Wafiku Satan project is every process. Satan I process. So when ungaithathe ingqalelo process. Ufuna indlela ezingathi singakhawulezisa. Ezingathi singakhawuleza ukufikisa. Kanti i-process iletha phela kuyo. Abantu ekungathathwa i-process abomini babo ngaba baqhakayo namhlanje. Ngaba bangakwazi ukuma nawe. Xa izinto zingavumelani nawe, abasali nawe. But the process ayikhethi. Abantu bayazi basiqale kanjani kululanga uvele babe ibaba bathi mphothi xa izene zibaba abantakhe. Ngaphazamisa i-project sekuprocess. Uthixo akayijika laa nto ba. Let us make man in our own image. Ngenxa yokuba uSathane usuke wayiphazamisa. Kangayijiki. But he maneuvered kwiplan yakhe. Waqinisekisa into yokuba within this plan enayo sizawusebenzisa kwa the very same plan to achieve le nto ndiyifunayo. Ngoba the redemption plan, it was not the plan of God. There's only things on that. There's only things on the redemption plan, it was not the plan of God. The actual plan of God was a plan of elevation. And uphazamiseka kwayo ayamcimbayeke. Nake nasifunda sasibhala sithi nobantu ba xa ebiza umprofeti ethi makasondele uthi sondela kunento endifuna ukubonisa yona. Uthi kunento endifuna ukubonisa yona sondela. Xa sondela umprofeti uhamba naye uthi xa behlayo athi jonga uyambona phofu lombumbi. Uyayibona lento yenzekayo apha kulo mbumbi. Engqondweni yakhe ebeplane sisitsha ukusenza ngolhlobo. Uthi kodwa sithe sisambe singenzekanga ngendlela ebekafisa ngayo bakithi. But uthe sabona ayenzeki lento beyifuna. Uthi akayekanga ukuyenza but ibhayibhile wenza sitsha sima.